кондорсо. Ал эмне? Келди иншалла. Бастайын деп атым. Мына 45 баштап кетти. 1, 2. 3. Бергамас тас бар иш арттан. Үйдөн чыккандар ал сак болдундар. Шүү кетти. 4, 5, 6. Ош. Я шүү булай кетет. Мына үйдөн кетер. Төртеу. Бешеу, алтау, жетеу. Жетеу. Осы мерт қала бүгін. Бұйырса, кешке кіресіздер үйлеріңе. Иә. Амандық болса. Иә, амандық болса. Кетті міне. 45-ке. Бір тасымен кетті ана, бір камаз тасы бар. 45-ке кетті.